Din! Udin! Malah pajanyo kah? Din! A, Dang. Dek maujan-ujan, Jang. Baa tidak, Dang. Dulu anak den diapoan dek Anang. Ah, kini ayam jantan Nang nan gilo manjongkek-jongkek, yang manggaduah ayam batino den. Lah tandeh lah dikoke kasado tanaman den dek ah. Ayam lo nan jadi masalah, Dang. Eh, lai tau ang. Dari dulu, awak jo nan dipakecekan urang. Hah? Basadongak dulu gara-gara dek anak. Kini model tu lo liak. Iyolah, nan kini gonti tanaman den dek ang. Manga lo den nan ka manggonti? Nan mangoke tanah urang, tanaman urang tu sia? Ayam ang. Mintak lagi nyo. Tanaman ang tu sapodenyo. Hah? Barang ndak bamodal. Campak, tumbuah. Kan siso masak biniang nan campak angken ah, tumbuah, nak mintak ganti lah ka den. Ah, jan mangecek ang lai. Barawat mah ang, basiangi, bapupuak, basiram tiok ari tu mah. Kok dak muah mangganti ah, ayam ang nan kuruang. Liek ang. Eh, samo jo maliang ayam ang dah. Alun ka sabandiang rogo sapodiang tu jo ayam den lai, ang. Bagi makan deh mah. Ah, dak bisa doh. Pokok den tak gonti. Baayam lai, baurus idak. Samo lo jo anak. Anak den jan babaok, ha? Kuruang lo ayam ang deh. Kok masalah ayam, ayam. Ha, kuruang ayam ang deh. Ha, den kuruang lo ayam den. Ha, salasai carito, jan banyak kecek ang. Ah, manga ayam den ka dikuruang? Pakarang, pakarang den. Den nan punyo. Ayam ang tu nan mancucuak ka pakarang den. Ayam ang tu saharusnyo nan baajai bakobek dah. Manga datang ka rumah den? Kan dak ka rumah ayam batino den datang manjongkek-jongkek nah. Eh, ayam jo apak samo je nyo. Tu ah bakukuak ah, dikecekan, podang ati ah. Ado nan kecek apak ayam? Hah? Lai mah maraso ang, ayam jo apak ah, samo je nyo, nyo. Maraso yo dia jadi apak ayam. Eh, jan maraso lo lai mah ang. Lai gagah ayam ang pado ang apak den yo. Ayo nak tacetok di ayam kecek ang dah. Eh, miang bapikia ang saketek lah. Ah, tolua nan tapanca dari kua ayam ang tu, sia panyoboh kalau ndak ayam jantan den? Anan pai magi apo gen? Eh, miang den. Kini dak batarimo kasih ang ka den, ha? Den nan magi ayam jantan makan patang pagi, ha? Ah, sudah tu, batolua ayam ang dek. Lai tabason den, ah? Tolua agak ciek dang. Idak. Ah, kini ayam datang ka ampek inyo, eboh. Ah, iyo nak masuak ang dah ka. Iyo juo mah, ya. Ah, tapi tanaman den rusak dek ayam ang. Ang rugi ang jo nan abih ang. Ang sangko ndak rusak lo ayam den deh. Hah? Tiok ari lah gunciang lutuik deh. Lah lisuik ikua, lah regek. Ah, kadang lah pucek pulang, ndak tolok di kopi jantan bagai leh. Ayam ang tu nan manggata, nan mangode-ngode yo taruih. Eh. Iyo. Iyo juo mah, tapi yo kobek yo lah ayam ang teh. Tapi kecek ang ko, ko diapoan ayam batino den rusak ayam ang deh, takureh tanago deh, mako kobek ayam ang tu. Tapi ndak usah lo lah kobek, memang tu ndak lo batolua ayam den deh. Ah, kini bitu yo lah, kok iyo aden nan salah, bialah awak ang den agiah maoh. Ah, kok ndak, bialah den kobek ayam jantan ang tu. Eh, iyo kalau mak dek ang jo. Ha? Ayam den, nan punyo. Nan bagi makan den, ah, nan mangobek ang. Ah, iyo ya. Ah, kok ndak, sasuai jo kecek ang tadi ya. Kok iyo katuju dang den, bao dah talua ayam tino pado dang cubo jo ang pancarian ayam jantan ang tu. Iyo dang, ndak amuah bantuak itu doh. Ah, labo jo dang. Aden bagi makan tiok ari bantuak itu. Ayolah, kanyak lang, japuiklah talua tu ka rumah den. Wah, katuju bisa piliah nan godang-godang tu ko. Ah, dek ang moncak-moncaknyo nyo tadi. Ang kenek lah bunyi musiang tu saketek. Baru bakenek lah. Bakenek tagaduah den, eh. Kenek, kenek. Ado ang. Usia musidan. Usia lama. Ado ganjia ado ang mah. Iyo, rumah, rumah ang. Ndak ado urusan dek den, tapi musik ang tu sampai ka rumah den, ka talingo den nyo, ah. Sampai ka rumah ang. Usia namo ang. Togan ah. Bataraduang dek lai dah. Suruah pai. Mangecek tu pikia saketek ang. Jan ka lamak dek awak jo iduik. Ang sangko anak kuciang, ang bisa disusia untuak itu jo musik lah. Ah, memang harus basyukur ang dah ado. Lah ado hiburan gratis. Ndak mabiang-biang lo lampu maiduikan musik dah, dah. Rumah ndak ado musik dah. Nikmati je lah lagu den nan puta tu. Terhibur kecek ang, lagu ang tu ntah apo-apo. Eh, cepokak tadi ngodennya udah berang. Tapi kalau model itu, Miang, ang harus tetap bersyukur. Baa indak bersyukur, ang. Pokak talingo ang deh, itu tando talingo ang lai sehat jo tu. Muncuang kalau nak babandrol lah, yo bantuak itu dah. Nan kalau amak mangecek ah, jo muncuang petak dah. Ah, miang den. Ah, itu dek mamangkan speaker ka urang kampuang ah, deh. Speaker tu bakredit lo dah. Manunggak lo 3 bulan. Kok tidak, miang. Kok ka bakredit, kok ka basolang, kok ka bamintak je ka urang. Ah, urusan ang. Ah, pitih, pitih den. Kan ndak mintak ka ang tu cicil dah. Lumayan lah, miang, peluang. Mang tu, anu lo lunas yang dah. Ah, sampai kini manunggak lo yo dah. Mulai diusiang urang lah punyo rumah dah. Banyang, ha? Dek ka rumah den lo pai, ha? Rumah-rumah den, ha? Kok alun lunas bagai, kan kok mangontrak bagai, ha? Nak manongak kang den, ha? Nak ka mintak makan pagi den, jo potang je den kang, ha? Nan ka malotui lah speaker ang tu, ha? Malotui, Cang. Malotui, malotui lah, diboli baru liak barang. Eh, speaker tu alun lunas ang lah dah. Ka maambiak lah baru. Eh, miang den. Peti den lah. Peti lain kecek kan, den kan ndak mamintak peti kang doh. Eh, miang, ka buntu lah rumah tu den lah. Kok runtuah lah den buek baru. Ya, ka mambuek sadang kini jo masih manunggak ang. Alun salasai cicilan ang ai. Aja je siman lai manabang kayu, ha, den buek dangau. Ha, kan payah nah ang. Eh, maha juo nyo, miang. Iyolah, kan bisa utang lagi nyo. Ini murah kayu dah. Lai? Ah, kalau lai murah kayu den, tolong teh mah, den ka mambuek kandang ayam ah. Kok iyo bagak, cubo bolian den kayu dek ang kanyo teh. Ah, nak tunggu siko deh. Adeh. Lah, bara kubik dang? Ampek lah. Ampek lah, ya? Lapan, gai. Adeh. Kasau. Ma bongka ko? Ah, bongka ko. Lah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado nan ka karajoan lah, Jun. Ha? Pajauh nyo paliang takuik jo Abang Jogiang, ha. Den nampak bayak nah di ungku rumah tu, stek. Ah, nampak ka iduang dah. Mati, ah. Ah, nan baun hariang siko yo. Antaro baun ka jamban jo baun jogiang tabaun dek den. Indak si Mudin ko nan ka jamban siko. Ka jamban sambarang ka dipaleang sajo. Iyolah, pokak iduang tu dek baun tu kan. Ah, lapar aja. Din! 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 Eh, miang ya. Mangang? Ndak salasai nan patang lah. Ah, lai si jadi nampak den ndak tempo-tempo ah. Ka jamban lah sambarang paleaan tu ya. Caliak lah, lah tangguang bau no dah. Ka jamban ang tu kok lai sangenek dah banyak lah. Sakali jamban 3 kali lipek ka jamban jawi. Samo ka jamban kobau. Bau no ati lo pado jogiang lai. Lah sakik iduang den deh. Rumah-rumah den, kok ka jamban, kok manga den situ, kok den segan, kok di ma yo, kok ang nan mangi, ha? Ang nan sebo. Iyo lai tau den rumahnyo, rumah bacicil tu. Tapi bau no tu sampai ka rumah den jaleh dek ang. Sampai ka rumah ang bau nah. Ha? Ha? Usia nah. Tingga musia je ang payah nah lah. Ibu doang. Pakai nutak no stek lah, pakai nutak stek. Ha. Tagaduah urang deh, tenggang urang stek banyak. Ha, samo je musia ang patang. Ha, sampai ka rumah den. Tagaduah den deh. Sampai kini rumah je. Manggaduah je sampai kini. Bana nyapuik, nyapuik lah tek. Abih ko den japuik lo baun jariang di rumah ang. Ayo sambarang mangecek jo ang mah. Ka mungkin itu lo ka den japuik dek ang ah. Kok yo hebat ang, japuik lah baun ka jamban ang dulu ka rumah den, beko den japuik musi den dulu ah. Jadi, samo-samo japuik lah, Wak. Kok indak, bapadia jo magaduah urang kapanjangan. Samo ang nyo, ang, pandangaran ang tagaduah dek den, den, iduang den tagaduah dek ang. Kana den kayu patang lah den tanyo ka siapo, cuman. Kayu patang lah. Yo, lah kan jadi. Dak, itu den tanyo jo. Ah, iyo, iyo, iyo. Lai jadi nyo. Tapi, persen ka lai ado untuak den, Mang. Ang dok momang ka? Kayu den mancarian. Batanyo ka si Man, ah, tu persen tu ang. Biaso, Mang, awak batatangga lah namo, untuak panabus kesalahan den ka awak ang nan lah maiduik musik namo tu ang bayia persen ka den kan dapek amal yang. Kesalahan yang tu, apo tu, ah, nan manggaduah tu. Ayolah, beko ko bilo-bilo den maiduik musik lah den kenen, tapi jan ka jamban ang di muko tu nah. Ah, ndak, ndak, ndak. Ah, nak makan dah ko model itu nah, bukan jamban ang. Kulik jariang. Ai, kayu tu jan lupo dah. Ndak, ndak. Lah. Mulai dari nol ya, sanak. Maedit pakai HP. Setelah sekian lamo ndak menayangkan video ya, kini kito cubo baliak.